mai ʻoe i te paepae roa, ʻo vai teie pae, nā te pō atu e tō te ora e, roto i te mau te ue, e vai te ʻore tō rāhi e, te mata o tāta e, ʻia mau mai ʻoe te pō i te roto roa mai te aru e, e vai te ʻore tō roto i te ʻIa vai na te raʻi hōhonu e te ʻanaʻana, e te moana rahi ʻotia ʻore, e te mataʻi e puhi i te hitiʻa o te rā. ʻIa vai na te mau fenua naʻinaʻi i niʻa i te moana, e mau taʻata tei tere mai nā te toʻa o te rā. Nā niʻa i te mau ʻātāʻie ʻo tei faʻauta mai i tā rātou mau uhi rāʻau, te mau ʻanimara, te mau vahine, e tā rātou mau tamariʻi. E faʻatupu ihora e haʻamau roa i te oraraʻa e rahi tauatini matahiti te maororaʻa. I ʻō nei taua nūnaʻa taʻata ra i te paʻariraʻa. Mā te vaiiho i te paoraʻa o tōna vārua i niʻa i te ʻapu o te raʻi tei arataʻi iāna, maoti te marua o tōna mau tiʻarama. Tō rātou mau marae te mau ʻite, ei haʻamanaʻoraʻa i tō rātou mau atua. Paohia ihora te tau i niʻa i te mau ʻōfaʻi, e i niʻa i te ʻiri o te taʻata. I reira ihora ʻua hīmene rātou. ʻUa ʻāparau nā roto i tō rātou iho reo, ʻaore reʻa hoʻi i maoro aʻenei. E tāpae atoʻa maira te tahi atu mau fauraʻo, mā tō rātou huru ʻie, e te tahi atu huru taʻata. ʻUa tae mai rātou e tō rātou ra Atua. Hōʻē anaʻe rā nō te taʻatoʻaraʻa. Mai te reira hoʻi tō rātou tītauraʻa, ʻia parauhia hōʻē anaʻe rā reo tō rātou. ʻUa faʻahepohia tā rātou mau ʻōpanipaniraʻa, tā rātou rāveʻa i te parau nō te here, te faʻaʻohiparaʻa i te mau vāhi atoʻa, i niʻa i te fenua, e i raro te moana. Tā rātou mau rahuʻa, tō rātou huru haʻamā noa, tā rātou mau faʻatureraʻa, te mau ʻori, faufau i tā rātou parauraʻa. Te mau reo atoʻa i parauhia ra ē, te rauraʻa o te mau rāveʻa atuaturaʻa, i te iho o te mau taʻata mātāmua, e tā rātou mau tiʻaturiraʻa, ʻua haʻavīhia, ʻua haʻamouhia. ʻAita te mau mea i vai na i ʻitehia. ʻUa hunahia rā. ʻĀreʻa te nūnaʻa o te mau vaʻa, ʻoia hoʻi te horo moana tuiroʻo roa aʻe i roto i te ʻāʻī o te taʻata i te ao nei, ʻua fati ia i mua i te raveraʻa a te taʻata ʻuaʻua. E, i mua i te pūai o te moni. Te moni. Te tahi atu ia ao. ʻUa faʻatūturuhia te nūnaʻa, ʻua ʻāfa te ʻiri o te nūnaʻa. ʻA nuʻu noa ai te tau, e mea maoro ʻō. I muri mai, ʻaita atoʻa i maoro aʻenei, te muhumuhuraʻa ē, ʻoto pāpū faʻahou maira te mau vivo. Nā reira atoʻa hoʻi te mau pū ē, taparuru maira te mau pahu ʻo tei haʻahia i te rāʻau e te ʻiri ʻanimara. Faʻarirohia ihora te mau naʻonaʻoraʻa a tō tātou mau metua māʻohi, ei faufaʻa tumu. Faʻaroʻohia aʻera te taʻi-faʻahou-raʻa o tā rātou mau ʻupa, tā rātou mau hīmene. E, ʻua tāmau ā rātou i te faʻatiʻa i te mau parau nō tō rātou mau ʻaufau tupuna. Te parau mau, te parau tumu nō teie fenua. ʻUa tāmāhia ānei te faʻahāmāraʻa nā roto i te hōmi moʻa? Te ʻori, tā rātou ʻori? ʻUa ʻitehia i teie mahana ei faufaʻa nō te ʻite tumu o teie fenua i roto i te ao taʻatoʻa. Tē vai nei ā te tahi atu mau faufaʻa nō tō tātou hiroʻa o te riro ei faʻaʻitehia, e i te faʻatanohia i te faʻaherehereraʻa, ei faufaʻa tumu nā tō te ao nei. Tē fānaʻo nei tō tātou mau reo māʻohi i te mau rāveʻa ʻaravihi roa nō te faʻahiʻoraʻa ia rātou i niʻa i tō rātou vairaʻa mau, i roto i tō tātou ʻāʻau, i roto i tā tātou mau tauʻara parau. Terā rā hoʻi, ʻua riro tō rātou mau vairaʻa, ʻaita tō tātou mau reo e parau-faʻahou-hia ra. E au rā ē, ʻaita tātou e ʻite ra i te faufaʻaraʻa. Tē tiʻaoro ra te mau tamariʻi haʻapiʻiraʻa ʻia ʻōrero rātou. Nō vai? Nō te aha? Tē parau ra te feiā poritita i tō tātou mau reo i te tau porititaraʻa, ei mōihaʻa nō te haruraʻa i te faʻatereraʻa. Nō vai? Nō te aha? Te hīmene ra e te ʻori ra te feiā pāpaʻi puta, te mau rāhuʻa, nā roto ā i taua mau reo ra. Nō vai? Nō te aha? Te pure ra hoʻi te mau tiʻa ʻĒtārētia nā roto noa ā i taua mau reo ra. Nō vai? Nō te aha? Mai te tōpatapata o te hupe ra, ʻua tuʻu atu ra te muhu ʻore i te ʻānapanapa, i niʻa iho te mau tiare, e i te mau rauʻere o te mau tumu rāʻau. ʻIa tū aʻera te māramarama, i reira te rā e parau ai i tōna pōpou, e i tōna faʻahiahia. E māramarama tō muri aʻe te pō. Te mau ʻereraʻa nō te mau taime pōpouri. E tupu te ʻoaʻoa mai te hīmene ʻārueraʻa i te ora, mai te hīmene haʻamaitaʻiraʻa i te ʻaifāito. E reo pīnaʻinaʻi nō te mau manu i te faʻahanahanaraʻa i te aruta i mareva, e ʻo te ora i te ora. Il y avait le ciel, profond et lumineux, puis la mer, immense, et le vent poussant vers l'est. Il y avait des terres, petites sur la mer. Des hommes venus de l'est sur des pirogues à voile y ont apporté leurs arbres, leurs chiens, puis leurs femmes et leurs enfants. Et la vie s'installa, s'enracina des milliers d'années durant. Ce peuple ici se cristallisa, laissant l'empreinte de son âme dans le ciel qui l'avait guidé jusqu'ici, à la lueur des astres. Leur temple s'y reflète en hommage à leur Dieu. Le temps s'inscrivit sur les pierres et sur la peau des hommes. Ils se chantent et se parlent dans une langue qui fut la leur, il y a quelque temps maintenant. Vinrent des navires avec d'autres voiles, d'autres hommes. Ils arrivèrent avec leur Dieu, un seul pour tout le monde. De la même manière, ils ne voulurent qu'une seule langue, la leur. Ils imposèrent leurs interdits, leur conception de l'amour, de l'utilisation de l'espace sur la terre et sur la mer, leurs arts, leur pudeur, leurs codes. Les danses obscènes, les langues indigènes et bien d'autres éléments de l'expression de l'identité des premiers hommes, ainsi que leurs croyances, furent étouffés, interdits. Ce qui était déjà là ne fut pas reconnu. Tout cela fut nié. Le peuple des pirogues, pourtant le plus grand navigateur de toute l'histoire de l'humanité, céda devant la force de l'homme blanc, puis devant l'argent, l'argent, l'autre monde. Le peuple fut soumis, il fut métissé, et le temps passa, long, long. Plus tard, il n'y a pas si longtemps, les flûtes nasales, les pouls, ainsi que les tambours de bois et de peau se mirent à murmurer puis à gronder. Les dessins de nos parents indigènes devinrent de l'art. Les mélodies, les hīmene reprirent leur souffle et leur rythme. Ils continuèrent à raconter les origines et l'histoire d'ici. L'outrage du silence imposé a-t-il alors été réparé ? La danse, notre danse est reconnue comme un art aujourd'hui, dans le monde entier. Quelques autres éléments de notre identité sont en voie d'être reconnus comme précieux éléments du patrimoine de l'humanité. Nos langues polynésiennes disposent des outils les plus modernes pour qu'elles soient enfin remises à leur place, dans nos cœurs, au sein de nos conversations. Mais voilà, la place est prise. Nos langues ne sont plus parlées. Nous n'en avons plus besoin. Les enfants des écoles les hurlent, les déclament. Pour qui ? Pourquoi ? Les hommes politiques les utilisent comme argument de droit au pouvoir. Pour qui ? Pourquoi ? Les écrivains, les artistes les chantent, les dansent. Pour qui ? Pourquoi ? Les religieux prient dans nos langues. Pour qui ? Pourquoi ?